Boom. Smashed it! Sut I creu dildo mas o palm tree. Helo, shwdmai a chroeso I chat show newydd fi. Chi wedi cael podlediadau, maen nhw bach yn shit. Chi wedi cael fideos cyffredin, okay? Ond chat show. Ac yn y chat show yma, mae yna bob fath o bobl gwahanol, pobl ifanc a pobl cool fwy na ddim byd arall. Ond heddi, mae da fi person eitha enwog ar TikTok, Instagram neu'r cyfryngau yn gyffredinol, sef Mae Ameer. Okay? A heddiw bydd Mae Ameer yn chato gyda fi am popeth mae'n ei gyda gwaith hi, ond hefyd, mae yna neidr yn dod ar y sioe. Neidr. Ti'n rhoi cysau na fe? Na, not a good idea. Not bad. So, siwr ei ti? Da iawn, diolch. Ti'n good? Fi'n really good, diolch. Fi'n really good. Fi eisiau gwneud cwbl o icebreakers, just I setlo ti mewn. So, stuff really syml iawn, paid a poeni, I fi cael ddarganfod mwy amdano ti. Chinese neu Indian? Indian. Efe. Fi'n half Indian. No, fi'n actually Pakistani. Coke neu Pepsi? Coke. McDonald's neu KFC? McDonald's. Diddorol. Steak neu burger? Burger. Nice. Cwn neu cathod? Cwn. O, ti'n alegedd I ddau nhw hefyd? Wel, dim pob ci, achos mae rhai yn hypoallergenic, so... Be amdano cathau? Ti'n cael skinless cat hefyd? Falle cael skinless cat, falle, O ran gwaith ti de, fe bydde ti'n summarise o fe? Tipyn bach o social media guru falle. So fi'n neud fel tipyn o Instagram influencing os eisiau galw e hwnna. Ti'n sort of ffiro mewn i'r TikTok. O hefyd dwi'n berchen a shops ar-lein sydd yn dod o Instagram yn fwyaf. So tipyn bach. A wedyn hefyd dwi'n neud tipyn bach o social media management I pobl ar a freelance basis. Diddorol. Ti'n brysur iawn de? Ydw. Ti'n gweithio ar Instagram mainly? Yn rhan fwyaf, ie. So fi'n... Beth fi'n neud ar y foment yw dwi'n neud siop o'r ar-lein pethau, fi'n gwerthu pethau I ferched yn aml. Ond mae hwnna trwy Instagram a Facebook a pethau fel yna, so fi'n neud hwnna, ond hefyd dwi'n neud fel Instagram influencing, os chi eisiau gadw fe yn hwnna. So ti bach fel sort of y fersiwn Gymraeg o Mae Ameer, falle? Yes, os chi eisiau gadw fi hwnna, ie. Digon ti. Buzzin. Great. So, alright, so Instagram, beth arall ti wedi bod yn neud o ran gwaith de? Dwi'n neud freelance social media management, achos dwi fel yn Instagram guru. Ie, oce. Nice iawn. Na'n mynd gyda hwnna then. Bio ti hynna. So fi'n neud hwnna achos fi just fel Instagram guru a fi just gallu cael arian wrth dweud wrth pobl eraill amdano Instagram, so dyna be fi'n neud. A wedyn fi wedi tipyn bach o TikTok hefyd. TikTok, oce. So ar y nodyn yna, sa'n gwybod dim amdano TikTok. So beth yw e? Mae fel platform ar gyfer fideo, 15 eiliad neu llai yn fel hwnna. Mae'n lot o plant ysgol arno fe, so chi'n mynd arno fe a chi fel scrollo lawr, chi beth ydw i'n edrych arno? Ti'n meddwl paedophile de? Tipyn bach, ie. Ond wedyn chi cael lots o trends. Wythi fi ddim yn arno fe de. Record gyda fi. Ond mae yna lot o pobl hen fel fi arno fe hefyd. So, a ni'n neud... fi'n credu pobl sy'n fwy hun yn neud y content a wedyn mae'r plant arall yn just gwylio. So fel extended version o Vine? Yes. Fi'n credu dyna lle mae'n mynd. So, neud tim bach yn well na Vine, fi'n credu. Diddorol. So, pa mor hir ti bod yn neud TikTok am yna? Fel mis. Mis? Oh my gosh. A ti'n neud tipyn o enw am dy hunan ti? Wel, o'n i wedi neud tipyn bach o fideos, o'n i'n meso around arno fe. A wedyn o'n i wedi neud un am siarad Cymraeg, a oedd hwnna wedi mynd viral, a wedyn dros nos o'n i gyda fel 10,000 followers, a wedyn nes i neud un arall amdano'r Cymraeg, oedd hwnna wedi mynd viral, a wedyn o'n i gyda 24,000 followers arno fe nawr, a fi ddim ond bod yn neud am mis. So fi'n credu mae'n hawdd I fynd viral ar hwnna ar y foment, so os chi gallu mynd arno fe nawr, mynd arno fe nawr. So trwyddo'r Gymraeg, oedd y ffordd gorau I fachnata hynna ti? Ie, fi wedi gwneud lot o fideos, a fi wedi gwneud rhai yn Saesneg, rhai yn Cymraeg, rhai heb llais o gwbl, a y rhai Cymraeg wedi mynd yn viral, a mae rhai arall ddim. Fi wedi paratoi cyfrif newydd ar TikTok. Wych. So fi wedi logo mewn gyda Facebook fi. A wrth gwrs sim ffocin clyw gyda fi fel I gweithio fe. So wyt ti'n gallu helpu fi wneud TikTok cyntaf fi? Ydw, ie. So app fi fyna, pa mynd ar Tinder, please. Iawn, okay.
Ti'n mynd ar TikTok. Mae'n really hawdd, y pwynt yw wneud e'n really hawdd I pobl sydd ddim yn fel content. Miss Green, my teacher. Okay. Dim fi So, o'na. mae lot o fel challenges gwahanol ar TikTok. So, fi wedi gwneud cwpl fel wneud accents Cymraeg a maen nhw'n gwneud really, really well. So, falle ti'n gallu gwneud rhywbeth fel na. So, chdi'n tapo fan hyn. Falle ti'n moyn gwneud hynna. Okay. So, dim ond 15 eiliad So ti dal o fel flan fi, right? Okay. So be fi fod I wneud? So, unrhyw beth ti'n moyn. Fel... Ti eisiau gwneud introduction falle? Os rwy'n gallu rhoi topic I fi? If I'm doing 6-second blink challenge. Sa'n gwybod fe mae'n gweithio? Basically, chi'n clico ar y cloc, mae rhaid chi wneud 6 eiliad, a pam chi'n blinco, mae rhaid chi blinco ar 6 eiliad. Oh. So mae rhaid chi blinco I dechrau y cloc. So fan hyn. Okay. Okay. Be fi wneud? 6 eiliad. Oh! Oh, fi'n deall. So mae Ti'n deall hynna, Yeah, so ie. mae stopwatch yn dechrau, I gotta hit it on 6. Yeah. I'm with you. Okay, ti eisiau gwneud Okay, eto? trial eto. Okay. So paid a blinco tan bod ti eisiau dechrau. Hang on, how does O this ti start? blinco eto? Oh. I got this in the fucking bag. Boom! Fucking smashed it! What fucking class, dongos it. Oh my gosh. Ti'n gwybod ti'n gweld shit fel aflan? Wyt ti'n gwybod ti'n gweld hwnna? Yes, oedd e ddim yn recordo. Shut the fuck up. Na, gwe ddim. Be ti'n meddwl? Mae 6 seconds. Dyna? What do you mean? No. O ti di wneud e, Ti'n chwarae gyda fi? oedd e ddim yn Ble ma' di mynd? recordo. Wo. Mae'r actual stopwatch hwnna. So mae fi dod mewn. Hwnna, 6 seconds. Dim ffuck am bwyty. Iawn? Hwnna, dyle fi fod yn y Olympics Fi'n so TikTok. sorry, oedd e ddim yn recordo. Ti'n mwyn trial eto da? Fi'n gwybod fel i'n neud yna. Hang on, just screen grab o hwnna, just fel proof. O, fi methu. So ti'n screenshot fan hyn? Fi'n really proud o hwnna. Okay, Fi beth di gweld hwnna. ti'n gobsmacked, ydy ti? Ydw. Fi'n Right, gwybod okay. fucking shit in. Yes. Okay. Right, nes wneud e eto te. Okay. Wyt ti'n dda na fe? Na. No. No, fi'n just... Right, okay, so fi'n... Oh! Yeah. So be o'n i wedi cael fyna? So, 5.99999, nag fe? Yeah, Oh my gosh, ma hwnna'n good. Ma hwnna'n good. yeah, So- posto hwnna nawr. So, Sorry, fel fi'n neud e? so gwasga next. Okay. Na I dysgu ti wneud e. Iawn. So, 6 second blink test. O, ti eisiau gwneud hashtag fel hashtag viral, hashtag for you. Iawn. So, Neu wneud nhw. hashtag dick and bwyty. Okay. So, fel ti'n gwybod fel Instagram gyda'r explore page, mae TikTok efo'r for you page. So, mae Okay. pobl yn weithio comentio fel FYP, FY, for you page. Sorry, be hwnna? Fel cod chi, e? Yeah, I fynd viral, basically. Oh, fel Instagram, like for like. Yeah, Neu exactly. Insta Daily. Okay. So, Okay. okay, fi wedi rhoi at y hashtag mewn. What next? Yeah, a wedyn, ti eisiau rhoi hwnna arna hefyd, ti eisiau... Chi'n cael rannu reina fel Facebook a Instagram? Yeah, Twitter stuff? chi'n cael URL pam chi'n... Oh, pam chi'n okay, neud e, so I'll leave it to you. So, post, do it. Oh. Post now. Yeah. Wow. Allen ni hyd yn oed hwnna ar Tinder fi. Yeah, falle. Bydd hwnna'n really fit. Ti'n credu bydd hwnna'n eitha attractive? Falle ddim. Falle ddim. Os Tinder pobl ddim yn gwybod beth yw TikTok, bydden nhw falle ddim yn meddwl bod yn cool. So, falle cadw Digon bit teg. bant. Okay, so mae da fi cyfrif nawr. Yeah. Great. Right, dilyn fi. Yeah, Wish ti dilyn fucking fi. fi. Dilyn fi Gosh. hefyd. Okay, nice. TikTok. Fi'n gwybod fe am yn gweithio nawr. Yeah. Fi'n fan. Fi'n credu fi'n mynd yn viral heno. Yeah, fi'n credu falle. Good ride. So, right there. Fi'n credu, Meg, mae fe'n amser I cael y neidr yma mewn. Fi lli weld yn y cefndir, sa'i quite eisiau edrych. Be ti'n meddwl? Yeah, mae fe'n fawr. Yeah. Right, Meg, fi dal heb edrych ar y neidr yma. Waw, geraint. Siw mai. Ti eisiau dod mewn? Os gwrwch yn dda? Ti? Ti'n edrych yn bert iawn? A mae ffrind ti edrych yn ffocin. Ti'n mynd rhoi cysan i fe? Na, not a good idea. Right, dala hwnna not e. God. Dal I gwte. Cadw I dyn off Fi the... nawr? Dal e. Ie, ti. Go, ti. Come on, Ameer, dal hwn. Iawn? Okay. O'n i fe gyda ti? Wow, mae fe'n drwm.
Wel, mae wedi colli pwysau. Oedd e'n Mae'n eitha lwb da. 12 Dwi stôn ddim ar un tro. Dwi ddim mor sych oer. hynny. Na, cadw i dyn off di. Achos na le mae'r stwff yn dod mas. Beth? Joio. Mae stori Oh ddim my wedi hwnna. gosh. Waw. So, beth yw maint hwn? Ba mae'n pwyso nawr? Ie. Mae wedi 5 stôn nawr. Achos fel negwa fel ti'n pigo rwy'n lan 5 stôn. Mae fe'n ir. Ie. So mae wedi 5 stôn oedi. 5 stôn, dim rhy ffôl. A beth amdano hyd e? 22, 24 foot. 22, 24. So tia 5 subways, yna fe? Wel, fi ddod i fan y car. So mae'n car mawr fi estate. Mae'n mynd o'r gwylod y wipers yn y gwrt i'r ffrant. Oh my gosh. Wow. Oh my god, beth ti'n meddwl da, Meg? O, mae fe'n neis. Ti'n meddwl? Bydde ti'n cael hwn gytra? Just chill an y bwyty yn y tŷ? Ti'n gwybod y stori bod ti one-eyed trouser snake i ti? Na, beth hwnna? The most dangerous snake in the world yw one-eyed trouser snake, right? Mae fe'n mynd i menywod a poeri iddyn nhw. A mae'n cymryd ddosau, maen nhw'n cael bola. Wedyn ni, mae'n mynd wrth o dynon, ond wrth y cwrt. Ie. A fi goted? Fi'n meddwl. Ni ddim yn siŵr o ti'n tynnu joke na mas mor gynnar un. Ti'n meddwl beth, ti'n edrych yn dda ddo? Ti'n edrych fel, ti'n meddwl I'm a celebrity, right? Ie. Ti'n meddwl mae dan nhw fel y specialist, Bob. O, ie, Medic Bob. Ie, fi'n meddwl, dylen S4C cael sioe hunan nhw I'm a celeb a cael ti. Wel, fi wedi trio hynny, achos fi Geraint y wedi snake gwneud ma. lot o trials Ie. yng Nghymru. Ie. t'mo'? A cael nhw bita pethau fel witchetty grub. Fi wedi bita witchetty grub, mae'n disgusting, right? Yfe. Fi wedi bita, a maen nhw fi wedi bita byd yn fyw ar y program na. Maen nhw wedi dod i ban ar bita pethau'n fyw. Ie. Ond fi wedi bita Animal rights and locust, stuff na. fi wedi bita tarantulas, wedi cael eu llwcan. Fi wedi bwyta locust. Ie, maen nhw fel carbon. Oh, fucking shit. Odi, a ti'n ffotio, mae'r ledi coesau'n dal yn ddynnu, di, ti'n mo? Ne, allu di bita mealworms, achos maen nhw'n meddwl dod hwnna, mae'n bwyd na i bobl. Protein mewn eto? Maen nhw'n oreit mealworms, no? Protein. So beth ti'n meddwl, so far? Off-ia? Ie, fi'n hoffi. Really off-ia? Ie. Does gen i ddim y lergerdd, so fi'n iawn. Meitha tawel na. Ie, mae fe'n Mae'n gyharog iawn, ag ie? Ie. Mae fe, a ti'n mo, mae'n lico gres, ti'n fel, so chi'n oreit nhw'n mynd nawr. O, neis. Walle dyn Mae'n eitha calm, ddo. Odi, mae e, mae fe'n un ddyn nawr, twel. Ydy Mae e? fe'n 50, mae 50. 50? Odi. Fuck off, 50. Mae fe'n un dyn, mae wedi bod ar treidi canodd i Oh my gosh, oedd wedi cael 50th birthday, da? Lawr yn Llanelli? Mae'n siw ffyd fod. Na, dim yn y Stradi Hotel, neu Na. Spa Day yn y Snake. Spa day. Mae wedi bod mewn spar o blaen, o. Ydy e, be, Spar is in a shop, A na, ni'n neud program. O ti di colli yn Spar, nag o ti? Dwi byth wedi colli neither, ti'n gwybod, mae lot o'n adrodd i fi, right? Ie. Na gwybod mynd i weid, mae Australian snakes gyda fi fed. Ti'n gwybod, rei maen nhw'n news I'm Celebrity, maen nhw'n news o children's pythons, dim byd i wneud y plant, by the way. Ie. Dr Chereno ffinnodd y nider yn Australia, yn y rainforest, a mae y maclots python gyda fi fed, mae hwnna'n dod o'r rainforest i fed. Ie. Mae lot o'n adrodd, mae dros 80 o'n adrodd i fi. Wow. A spiders, 80. lizards, Oce, na, ti'n dad i 80 snake. a dwi. So Mae'n ma'n fwyd i fi. so ma'n teimlo? Wel, mae'n oreit, fan. Ie? Ie. So, right e. Sa'n siŵr os ti'n gwybod, right? Ond dim hwn yw'r tro cyntaf ti a fi wedi cwrdd â. Ni wedi cwrdd ar blaen. Ni wedi. Amser maith yn ôl. Nece ar crime watch o'n i fe? Oh, Jiw, come on, fucking hell. Ble o'ch chi Na, de? dim fi oedd yna tro yma. Dim fi oedd yna. Le o'n i? So, Llandeilo yw clyw cyntaf ti? Llandeilo. Ie. Nesa Siew. party. Parti. Mwn caffi. Ie? Mae fe'n fucking cofio. O, fi'n cofio. Ie, So, caffi 11 des ti? deith o lan So, i wneud mam fi. birthday. Ti oedd y... Birthday. Fi oedd y brown boy. So, Dyn ti'n ni'n mynd i alw fi? Dyn ni'n gadael nidir i fita, fe sydd wedi Ie, gwybod. ie. Ie, fi oedd yna. Right e, so unrhyw gwestiynau amdano nadrodd ti eisiau Ie, gofyn? lle ti'n cadw nhw i gyd? Mi cadw nhw yn y tŷ. Mae nhw lan... Mae hwn goffa mynd mewn i Bavaria. Yn another way. Mae nhw'n gael fish tank, ond dim fish tanks da fe. Ie. Mae proper Bavaria yn da fe. Gyda'r glas wedi... Mae'r gwyda wedi o'r dew yna. Efe. A wedyn mae rei bach wedyn, mae'n mynd i unit gyda fi, maen nhw'n galw, mae'n Americans yn cadw unit, sy'n tynnu drar yma, mynd i gweld reina. sim clawr yn un oedd o, ond maen nhw'n nadredd pryd y mas drwel. Oh my gosh. Wedyn ni mae nadredd arall wedi hynod sef wedyn ni mwyn Bavarians arall da fi. So maen nhw gyd yn y tŷ da fi, lan loft, yn y bedroom drwy sasa, le fi yn rhaid i'n cysgu. Gwych. So pa fath o neidr yw hwn? Burmese python. Burmese So, python. fe'n Indian Burma, ti'n gwybod. Okay. A pa fath o neidr, os fi'n iawn, dy fe reticulated python yw'r fwyaf? Ie, anaconda yw'n mwy trwm, Ie. right? A reticulate yw'n mwy o seis, ti'n gwybod? Iawn.
Na, wedaeth ti stori, ti'n bod i fi'n pigo yn adrodd lan i'r heddlu drws y wlad I gyd. Ie. So ti Aye, fel council. RSPC Snake? O, RSPC, na. Na. Na? Well, ges I call, fi cael lot o gols twp, right? OK. Ti'n ma fi weithio di cwbl o gols twp? Ie, please, ni eisiau gwybod. Right, yr un mwyaf unusual fi wedi cael, a fi wedi gweithio lew oedd hwn, ond lle ti'n imagine ar ffyr, ti'n mynd I gael shower yn dy didi gyda dy boyfriend, a ti'n mynd i'r toilet, Ti'n newn a lot, nag i ti? a dim dillad yno yn y toilet, a mae nider yn dod mas wrth gwrt ys unit am mynd rownd y goesau di. Shut up. So mae'r ysbrydion, mae'r heddlu'n ffôn o fi mynd lawr, a mae'r boi'n agor y drws gyda fi, beth sy'n bod, a wedyn ni, mae'n y toilet, a eithodd i eistedd y toilet, a mae nider wedi dod mas. Shut up. No, mae'n wir na. Be, oedd hi ar y toilet? Oedd hi ar y toilet. Oedd hi wedi bod yn 2 awr na, right? So, lle di imagine yna. Oedd hi'n eistedd y toilet. So, dwy neidr mewn e? Dwy neidr yn y toilet e? So, mae fi'n mynd mewn ar a wedyn ni oedd dit, allai reigi ar hwn, gallai? Ie, siwr. So, wedyn ni, chi moyn cwarto I parc ffoc a ffani wrth fi. Hyn y nider off. So, anyway, mae fi'n mynd mewn i'r toilet. So, mae fel carry on, ffyn fi ar yn bliniau yna'r, a beth I fi'n dysgol arno, ti'n gwybod? Ie. So mae'r nider yn mynd fel yna'r, a mae pwysig gada fi yn agos I nider, a fel mae'r nider yn mynd am fi, mae I ffili controlo I nan, right? Oh my god. So mi'n kitchen y nider, lle off yn I fe, mae goffa codi di off y toilet gyda, a fi gweld, o fi wedi gweithio yn ysbyty, fi wedi gweld I gyd o blaen. Ie. Hei, watch a ben neidr nawr. Anyway, so mae boi drws asan cnoc o drws nar, a fi'n sy'n mae bowa, beth oedd y diafna, oedd wedi mynd trwy ffenest y toilet, achos oedd hi yn dwym, mae nadredd yn ectothermic, nhw'n ffili cael rhyw gres yn ei corff. Right. So beth oedd y diafna, oedd y nider yn gweud, oh, this is warm, beth oedd nhw'n ei choesau di. So ffindodd y wasg mas, fel na parc gweitha yna, right? So, y beth? Y wasg, y press. Oh, OK. Snakes and bladders. Ryta nhw. Snakes and bladders. Oh my gosh. Na un, a un gyda'i wrthos watha. So ble oedd hynna, y toilet wan? Yn Llanelli. Oh my god. A fi still yn gweld y ferch, a mi'n gweud, o, dyn reglen sydd wedi close on, a mi'n gweud, o, mae'n mynd yn gofta. Ond, fi'n ei feid o'r llyfr, mae canodd yn nhw, ti'n beth mae bobl yn neud yn adre, fi'n ffindo nhw, mae'n ymwneud. A Gaerdydd, yr hotspot, mae fe'n job y diawl, ti'n bod, ond dwi ddim yn cael yn dalu yn metral, fi'n neud y voluntary. Fi'n cael petrol sy'n lwcus. Wel, ti'n cael free snake mas o fe hefyd, nag i ti, really, ti'n bod? Not too Wel, bad, eh? dipendo, ti'n achos mae bobl gallu wedyn, mae fi wedi colli nider, fi goffa roi'n yn ôl, ti'n Ah, wrth gwrs, wrth gwrs. Ond mae lot o bobl yn neud pethau twmt yn adres, ti'n bod? So, pa fath o bobl enwog de, o ti wedi dod o draws? Anthony Hopkins, wnaeth o'i snake show fe cyn I birthday fe, yn Margam oedd e'n 70. Ie. Bobl enwog arall, o Joey Essex. Oh my gosh. Hwna'n ddiddorol nag ie. Wthnos gyda Joey Essex, ar ôl cwbl o beinglers, oedd e'n oreit. Mae fe ddim o'r drwp a mae'n dysgol ar teledu. Mae'n eitha smart Ie, apparently. fi'n credu hwnna. Mae fe'n smart, achos mae fe'n, ti'n bod, wnaetho'r program, Ream Halloween oedd y program, achos oedd e edic yn Joey, ti'n gwybod? Ti wedi gwylio fe? Na, sorry. Wel, achos oedd e gyda fi'n wthnos, beth apnodd, ar y diwedd y rhaglen, mae Welsh mate, ys Geraint fel, so wedyn, mae merched ifanc wedyn ni, a dod ar yn ôl I wedyn ni, mae 2 type da ti, mae merched ifanc a moyn wneud na fe, a mae menywod mwyn hyn, a mae rhoi cwtio fe. Right. Achos o'n i'n cwtio fe ar y program, o'n i'n gweud, what does he smell like? O'n i'n gweud, well, I know, he smells like a person, ti'n bo? Ie. Ond ie, fe yw'r mwy enwog fi wedi bod. Ie fe, mwyn dda. Wel, Anthony Hopkins, dwi'n? Ie. Ac wrth o'n i'n gweithio y Gladiators blwyddyn cyn ni. O, beth oedd enw fe? Eddie Eagle Edwards. Wnaeth oedd It's a Knockout gyda fi, ti'n bod. Diddorol. Sa'n abod rai o pobl yn cofio? Na, wel, dwlodd e bwc gyda dŵr dros fi. O, dy fe? Do, yn y siaw, ti'n bod. O, ti'n oed glib de. O, mae fe'n... So, ti wedi gweld y ffilm nhw wedi gwneud bwyd o fe i ti? Mae boi'n acto fe mewn ffilm. Na. O, mae fe wedi gwneud lot arian yn gyda'r ffilm na, yn cedi. Diddorol. So, cwestiwn nesaf, oes rhywbeth ti eisiau gwybod amdano neud y de, yn general? Da fi cwbl cwestiwn. Lle ma'n nhw'n mynd i'r toilet? Reit, Cwestiwn da. Cwestiwn da. Dwi'n ei gwcted I fyna. Mae'n cwestiwn da, ond nawr ni off o neud e. Ti'n gweld man hyn na, reit? Ti'n gweld hwn? Reit, mae flap na, mae nhw'n pethau lizard, nhw'n gael fe colaca. OK. Mae na maen nhw'n mynd i'r toilet, a mae na maen nhw'n neud pethau arall hefyd. O. Ti beth di roi beastie mewn hwnna? Na, not a good idea. Na? Na. So, merch neu bachgen yw hwn? Bachgen. Gyn i dyn nhw, beth sy'n bod yn Gwrs, wrth gwrs. Wrth gwrs, wel, ti'n bod dyddiau yma, mae da ti gender fluid. O ie, na, gwe gyd i bod ni. Ie, so...
Hwna bydd arall. Mae'n eitha calm, mae'n eitha beri, Tim. Nag ie? Wel, mae'n Odi, mae symud fe- lawr. So wedi symud o. Tyn yn ôl lan, tyn yn ôl lan. Fan hyn. So ti'n iwsio andlo Dwi ddim dyn eisiau nhw'n, fynd ti'n i'r diwedd toilet. na. Anyway, mae... Sa pen yn edrych yn iawn? Yn go iawn, sa'n meddwl? Mae'n edrych yn more relaxed. Ti'n meddwl mae'n edrych yn real? Mae'n eisiau grumpy nawr. Na, mae fe'n iawn. Ond sy'n fe'n grumpy, glywed i fe mynd... Mae'n meddwl bod nhw'n Dim pissed diolch. off. O! Chi joc. Right, cwestiwn, dim man. Oce, Fel maen nhw'n meto. Na'r right. cwestiwn. Hei! Wel, mae eitha bore newydd, ydy beth mae'n neud, tweli gwte. Ie. Na, dere o'n ôl mynd, na gosau hynna. So, sa fe'n mynd lan i snakes arall, a mae'n gweud, o, ie, fi just i bwyta snake. Ti'n gweld le mae'r colaca fan hanner? Mae'r flap na? Ie. Right, beth mae'n neud? Watch it there. Beth mae'n neud yw, tyn yn ôl lan yno ti, beth mae'n neud? Tynwch yn ôl draw dy chi fe. O, iawn, oce. Beth maen nhw'n neud, mae'n mynd lan i'r female, a mae fel spurs dyn nhw fanna, ti'n ffili gweld y spurs, maen nhw'n gweud blynedd yn ôl, o'r coesau gyda'n adre to. Oce. A mae'r remnants o coesau, na beth nhw'n neud, maen nhw'n neud hwn gyda nhw, ar y female, a wedyn ni, weindodd i lan. Wedyn maen nhw'n mynd arno, mae'n agor i fflap, mae'n agor i fflap, maen nhw'n mynd â'i gilydd. Maen nhw fel tanglo, nag yno? Odi, maen nhw'n neud coating thing, a wedyn, once mae'n mewn wedyn ni yn y female, maen nhw'n just neud Ie. Mae'n 2 awr wedyn ni ar ôl ni. Wrth gwrs gyda... A boren. Wrth gwrs gyda anifeiliad, yr usual doggy style sydd. So, gyda snakes, sa'r menu wedi plygu drosodd, really. Ie, a maen nhw, fel e, boren, maen allu aros wedi 2 awr. Flap am bwyty. Maen nhw jyst aros na wedyn ni, maen nhw Pa mor hir? bwyty 2-3 awr. Wajiw. Mae wedi cael canodd o blant. O, canoedd. Odi. Ydy beth i bod ar yr hyn y Viagra, gwbl? Na. Na. Mae'n still yn licio neud beth yn awr cyfe. Fi'n ffordd gadw bod y merched nawr. Cheeky bugger. Mae'n mewn straight. Hercules. Ydy. O'n i wedi gweld y flap na'n agor nawr gyda Meg yn dal. Wel, os fe'n agor y flap a ti na Meg, mae'n mynd i neud rhywbeth yno ti. Mae'n symud nod nawr. Ti wedi cael ei cnoi o gwbl? O, canodd i bethau, odw. Wel, dim ryfedd. Ti'n dal o fe bwys gwddwg ti? Ges roi 6 stitch mewn hwnna, 6 stitch mewn hyn, gyda 2 nider. Os geith y gafel yna, sy'n ei hwgl ddim yn cytio yna ti na, Ie. gael eich beth o foff. Achos ti'n siarad £3,000 per square inch pressure, so mae'n gwasgu ti. A wraig dyn oedd e offi, achos oedd i goffa agol i geg, achos mewn yn i geg, tra mae... O, ti'n mynd i wneud Ti'n gweld hynna? Ti fel Ti'n gweld fucking hynna, ci. na? Ti'n mwyn sef nhw'n neud hwnna gyda ci nhw? Ti'n gweld y dynedd yma na? Ie. Reit, mae'r hynna fel hypodermic needles. Os ydyn nhw'n cnoi ti, Maen nhw'n hooked yna gyno. a beth sy'n hapno yw, ti'n ti'n panic, ond maen nhw'n gwasgu mwy mewn. A wedyn i ti, mae'r gwad yn sbortio mas, achos mae'n gwasgu ti. O, waw. Ond dyn nhw ddim, nider y sesyn, mae rhaid bod 2 o'ch hynna rhyw gofod, ond me, fel... So gweud os mae hwn, Hercules, yn cydio yn y fi nawr, Dragio fe ti rownd. be bydd y procedure ti? Os mae'n mynd amdano fi? Wel, mae'n dibendo, mae'n chi'n mynd i dalu fi ar lyfn neu gadr, gyda fo. A beth ni'n neud, byddwn ni'n cael gafel. Rhaid fi swipe o'r credit card efo? Byddwn ni'n cael hook, a wedyn ni, ti fewn i geg a fyny, mae lot o ddim yn gwybod beth i yn, ti fewn i geg a ti rwydi'r hook mewn, right? A ti'n bod, os oedd ffilins ych chi, a chi'n cofio'r un ffilins o'ch chi'n bita silver paper, a chi'n cael sioc. Wel, mae'n nar yn mewn hwnna, a wedyn chi'n gwasgu hwnna, mae'n instantly gadael bin. O, fe? Ond falle byddai'n gadael cwbl o'r blynedd yn y fraich chi. Ond y ffordd arall i gael ei off yw trial ffwrso geg ar agor. Achos bydd i geg ar agor rhwng i ti, mae rhaid i gael gafel o ti gyda'i gegau i constrictor ti. Ie. Ond fel fi'n gweithio ti, mae fe'n dwp, reit? Mae fe fel babi nawr. Ond fe wedi cnoi fi unwaith, ond o'n i'n gwynto llygoden, ti'n ma? Fi'n gweld. Wel, mae wedi bod yn pleser i cael Hercules, nag ie? Ie, pleser. Diolch yn fawr i ti, Meg. Fist bump i ti fyna, a diolch yn fawr i ti, Geraint. Diolch am ddod. problem. Diolch yn fawr i Snake, handshake fach fyna. Na i ddim siglo fe gormod, ni bydd Meg yn gweld y flaps na. Gweld y flaps yr agor. Ie. A dyna ni, so diolch i chi am wylio a gwrando. Hwyl fawr!